Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSA de ARSA-r mukhalef Mog bagi ókkolor torfóttu kessú statement nelai de dahá zar, yar baade ARSA-r torfóttu Mog bagir kessú member ore yáto Mogore hamla goijjé hoódde, ére ekzon mori giyé hoiyére Mogor media mazé kessú hóbor leikké de dahá zar. Yar baade añárar Busidong mazé endilla 2500-or uore endilla táke de manúic ekkán fara, ziyánor mazé 400, 450 hañsé gór Mog bagi ókkole furat di, furat dibar age sai saman ziín asé ín bekkún añárai loi zai baade farailla manúic ókkolor gór sára fara sára zol zol gorí félaiye hoódde inor babote. Yar baade Mongdu mazé Rohingya ókkole endilla Mog bagi ókkolor torfóttu ejazot loi baade yó mas tas saibolla ekká ekká lora sora goré den hoilé, ítarare gair kanuni Mog bagi ókkole dóri ore azai féle hoódde inor babote kessú hóbor neilé dahá zar. Aziya tarík óilde 12 tarík Októbor 2025, aziya din óilde roibar. Toi foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde Mogor media leikké de motafek eriya, buijjó né? Goto haliya Októbor macór 11 taríkor din endilla kessú Mog ek zagattú ar zagar mazé endilla sai saman loiyóre aza goródde thaimor mazé, eçé hoiyé de motafek uggúa moigga, ítar nam óilde Mog Naing bóle, boic óilde 23 bosór. Íte asól óilde ziyán niki Pabacong hoiyóre asé de asé, Mongdu mazé fara yiánor bóli hoór. Te endilla goto haliya Októbor macór 11 taríkor din ítara tinzon ek zagattú ar zagar mazé sai saman loiyóre motorsaikélot gorí aza goródde thaimor mazé endilla ARSA-r torfóttu hamla goijjé, hamla gorónor zoriya zibá Ong Naing hoódde, sorry, Mog Naing hoódde asé 23 bosóijja, íte ziyót maijjé de asé yó mori giyé goi, yián hoiyóre eçé hóbor mazé leikké de dahá zar. Yar baade eçé Mogor media leikké de motafek aró hoódde, ítara hoódde mane kuli, baade dhoilla borilla hoóra, ítara mal saman sai saman ókkol ek zagattú ar zagar mazé loiyóre zadde endilla thaimor mazé goto haliya 11 taríkor din arzinor thaim 4 baze 12 minit óiye de tunor mazé ziyán niki Leya hoiyóre fara asé de asé, yíanor muár mazé endilla guli maronor zoriya on the spot ziyót moijjé de asé, yíyot mori giyé goi hoiyóre lekér. Yar baade aró ziyán niki Leya hoiyóre fara asé de asé, eibar rastar mazé, buijjó niya, ziyán niki Tompiu rasta eriya. Te íbar mazé hámica hóde musolmanor hátiyar dóriya party ókkole hóde endilla awam pablik ókkolore hóde hamla goréde en hoiyóre barbar hoór. Ítara Mog bagi zedún óibok, honódin ítara Mog bagi hoiyóre estemal nogoré awam pablik hódua. Buijjó né? Te hári zeén óibok, eçé ítara tinzon bóli hoór, tinzonor mazé ekzon yían mazé mori giyé goi, ar duizon ziín niki asé de asé, ítara dáiyore Mog bagir gáñthi mazé zaiyóre ítara sahara loiyé, eçé basi faijjé. Yar baade aró lamba cura furi kissá leikké de asé, Októbor macór, solet Októboror 5 taríkor din, endilla ódde motorsaikélot gorí aró tinzon ziín niki zattú ar zagar mazé zadde eçé Rohingya Islami Mahazor torfóttu hamla goijjé, ítara video dó nelai dil, íinoré yó ARSA-r uore tuli diyóre Mogor media ókkole ódde propaganda gorédde dahá zar. Te eçé ziín niki awam pablik ókkol asé de asé, íine entu tolottú comment diyóre hoódde, ziín niki Mog bagir member ókkol asé de asé, íin zeéñtte dóra ARSA-r torfóttu Mog bagi ókkolore rasta rasta kuñir marfán maitto de asé, yar age ítara fucák loiyóre aza goittó. Lekin ohónor thaimor mazé ARSA-r fiçar zoriya, ARSA-r mairor zoriya ítara honó halotor mazé Mog bagir furafuri uniform nofine. Te sirif ítara e longi finibo, gonzi gat dibo, yáto Mog bagir fen fine, yáto Mog bagir ziín niki but ókkol asé de asé, íin be finibo, yar baade ar oinno kessú mane civilian or dhoilla goríyore ítara aza goré, solasol goré, yáto ítarattú Mog bagir ziín niki gáñthi ókkol asé de asé, murar bútore zaga bazagar mazé, íinor mazé gari loiyóre ítara aza nogoré, ar kiyólla ARSA-r torfóttu barbar yar age beci hamla goijjé de asé. Te Mog bagi ókkole yián noya rasta nelai de ki, awam pablik civilian ókkolor dhoilla fucák fini baade motorsaikélor mazé mal samana endilla bica kina goré fán goríyore, endilla gorí Mog bagi ókkololla ziín niki hánar sai saman ókkol asé de asé, íin Mongduttú ek zattú ar zagar mazé loiza, yar baade ar kessú Bangladecór kúltu yar age beci ítarar zorurotor sai saman anito, lekin Bangladecór ókkolor border tight fit gorónor zoriya Bangladecór BGB-r torfóttu ehón Mongdur mazé Mog bagi ókkolor torfóttu kessú kessú ARSA-r activity sole de zaga ókkol ziín niki asé de asé, íinottú Mog bagi ókkol luma uniform fini yáto Mog bagir ziín niki truck mrak ókkol asé de asé, íin loiyóre ar aza nogoré ítara. Ei ítarar ham óilde ehón endilla gorí goré. Lekin ítararé zodi maijjé den hoilé ítara toratori civilian hoó, ítara tinzonor mazé ekzonore maijjé, ar duizon dáiyore ódde tarar gáñthi mazé giyé ói de asólor mazé ehón eçé sahara loito giyé de no. Te Rohingya, mane awam pablik ókkolor torfóttu social media mazé comment di hoódde dahá zar, lekin ARSA-r torfóttu inor babote honó kisimor statement yáto honó kisimor hóbor nelai de dahá no zar, Mogor media lekí dibo. Yar baade Mog bagi ókkolor torfóttu ekkán lamba statement nelai diyé dahá zar, ziyán hoólla ín hone dun hoibolla eçé tam nái, bari gorí ore hoito sádin hoddún hoilé endilla Mog bagi ókkolor torfóttu ziyán niki statement nelai de asé, yíanor mazé endilla Bangladec adde Bormar ziín niki bordari elaka ókkol asé de asé, iínor mazé musolmanor hóraf hátiyar dóroiya fathi ókkol, hóraf mani terrorist estemal gorí ruwa zibá niki ARSA adde RSO asé. Buijjó niya? Toi yar baade ítara hoóde endilla hátiyar dóriyóre hoóde zulum, crime ókkol gorér, ziín niki awam pablik ókkolore, yar baade Bangladecor ókkolttu aiyóre hoóde eçé dhoilla boroilla hórafi ókkol gorér, mani ítara hóraf word ókkol estemal gorér, ruwa ín hone attú huwa no forer eçé. Buijjó né? Toi ítara ziín niki hórafi ókkol, crime, zulum ókkol gorér de asé Bangladec adde Bormar bordari elakar mazé. Étolla bóliyóre hoóde endilla ziín niki awam pablik ókkol asé de asé, ítarar hefazoti, safety, dhoilla boroilla, mani cánti hóraf ói giyói, cánti nái, dhoilla boroilla ín mani hoódde eriya. Yar baade endilla hoóde añárar torfóttu hoóde ziín niki decóitta awam pablik ókkol asó de asé, tuáñra ítarare hoóde úñciyar didde hoóde, tuáñra hoóde beci úñciyar, úñciyar gorí ore tákiba hoóde, tuáñrar safety hefazotilla bóli ore, tuáñrare hamla goríba, en goríba, en goríba, dhoilla boroilla dók ókkol lagadde eriya, buzí faijjó né? Te hér bái enol in, ar Bangladecor ódode BGB, Border Guard Police tulic dhoilla boroilla ziín niki asé de asé, ítarare ódode Indiar tuhumot lagar, yani ítarar support gorér, ítarar modot gorér, baade dhoilla boroilla furi kissá ini ar in bout bar hoiyé de asé, buijjó né? In already Mogor media ókkole in dake dake hoye dak gorí, in already Mogor media ókkole yar age nelai félaiye hotá in, in onorare buzái dilam, in ore abar Mog bagi ókkolor torfóttu statement or surot loiyóre duniyar muúntu nelar duwa. Ehón osol hotá óiye de, Rohingya ókkole hoódde, tuáñra ziín niki Mog bagi, Mog terrorist ókkol asé de asé, tuáñra Arkanor official government no. Buijjó né? Tuáñrare Arkanor pablik ókkole bút diyóre banai de endilla hókumot no tuáñra. Tuáñra hodún Mog terrorist ókkol, zalem ókkol, tuáñra Rohingya koumore kotole am goijjó, Rohingya koumore gór sára, bari sára, hók sára, right sára gorí felaiyó. Aziya Rohingya koumore aziya foijjonto tuáñra zulum gorór, buijjó niya? Tuáñrar zulumottú, tuáñra ziín niki zalem ókkole Rohingya koumore kotole am goródde asé, iínottú basaibálla bóliyóre Rohingya koumor hátiyar dóroiya ókkole tuáñra Mog bagi, Mog terrorist ókkol loiyóre ítara larái gorédde. Aziya tuáñra ziín niki Mog bagi, mani ARSA loiyóre laráir mazé borái no faror, kuñir mare fán moror zaga ba zagar mazé. Étolla bóliyóre tuáñra ziín niki social mediar war ókkol ziín niki asé de asé, iín loiyóre decóitta maincór nozdikor mazé ítarar hóf foida goríbolla bóliyóre, tuáñra gom hero bonibolla bóliyóre, yar baade fura duniyar international nozdikor mazé ódode, mani Rohingyar hátiyar dóroiya fathi ókkol ziín niki asé de asé, inore hóraf banaibolla bóliyóre kucíc goródde. Lekin Rohingya koume adde fura duniya hoi fare, tuáñra social media mazé propaganda goródde, tuáñra zeto kisimor zendilla crime goríba goró, buijjó né? Tuáñra óilde fura Asian decór yabar nicár dabair mafia ókkol tuáñra, buijjó niya? Endilla Arkanor, mani ki no hoó, hátiyar dóriyar fucák finiyóre duniyar asé nái crime, bekkún world crime goródde tuáñra. Toi tuáñra hodún criminal ókkole abar ar hodún ze tará nizor koumor hók ókkol right olla bóliyóre mehénot kucíc goródde asé, ítarare hóraf banai no fariba, en hoiyóre endilla beca beca awam pablik ókkolor torfóttu comment di diyóre hoódde dahá zar, zubaniyo hoódde dahá zar. Yar baade Busidongor ziyán niki Dabburi Cong hoiyóre fara asé de asé, yíanor babote kessú report neli aiccé de dahá zar ehóno thaimor mazé ya. Toi endilla goto bosór 2024or Aprilor 27 tarikor din, buijjó niya, Mog bagi ókkolor torfóttu endilla ziín niki drone ókkol asé de asé, drone ókkol loiyóre fara yíanor mazé hámla gorónor zoriya 440 diyan hañsé hañsé gór ókkolore fura di tabah gorí felaiyé. Yar baade 2400 hañsé hañsé Rohingya ókkol, sorry, 25 zon hañsé hañsé Rohingya ókkole, mani beca beci duk faiyé de asé, tokolif faiyé de asé, inor zoriya. Ar fara yíanore fura dibar age, mani ki no hoó, Mog bagi ókkole Rohingya koumor zeto kisimor kimoti sai saman ókkol asé, gari gura, motorcycle, baade soil, buijjó né, dhoilla bodhoilla ziín niki zorurotor sai saman ókkol asé riya, ín bekkúnore age áñçai loi giyé goi, áñçai loi ze baade Mog bagi ókkole fara yíanor mazé endilla hámla gorí baade Dabburi Cong hoódde fara yíanore tabah gorí felaiyé. Ar ze thaimor mazé ín goijjé de asé, e thaimor mazé military loiyóre larái goríbar namor uore, maramari goríbar namor uore, mani goijjé de ín Mog bagi ókkole en hoiyóre suk dahá dikké de endilla maincór torfóttu, mani report zanaiyé yían aziya social media mazé onora luwat faiba bout zagar mazé. Ar fara yíanor mazé tákito de ziín niki Rohingya ókkol asé de asé, ehóno thaimor mazé ítara, mani ki hoó, gór sára fara sára ói giyói. Ar dábbori cómot hoódde fara yíanor mazé, ehóno thaimor mazé, ziyán ki Mongtu hoódde asé, Mongtur ekkán gór asé. E gór yían ar fara yían guñçaré ehón Mog bagi ókkole Mog bagire gáñthir dhoilla goríyoré banai félaiyé, en hoiyóre decóttu zanaiyé dé dahá zar. Yar baade fara yíanor mazé 440 ziyán hañsé asé, ziín niki gór accíl, íinor mazé musolman ókkol tákito dé, ar total abadi accíl dé fara yíanor mazé andaz goríyoré hoódde riya 2650 hañsé asé Rohingya ókkol tákito, lekin ítarar gór duar fura diyóre tobah gorí félaiyé, ar kessú báñgi félaiyé, en hoiyóre zanaiyé. Toi Mog bagi ókkole bum mariyóre drone loi hámla gorí fura de félai baade yó kessú ziín niki baki gór duar accíl dé asé, íinoré dó báñgi sóriyoré endilla, tahannar goríyoré endilla, kemota direct zominor dhoilla gorí félaiyé Mog bagi ókkolor torfóttu. Yar baade fara yíanor mazé ziín niki ehón Rohingya ókkol táke dé asé, ítara gór sóra, hána sóra, faní sóra, elai sóra, fuain suain ziín niki asé dé asé, ítara endilla honó elóm telóm kessú sóra, endilla murar hañsar mazé, zoñlor mazé endilla goríyoré zukuri bacá ókkol, kemp ókkol banai banaiyóre endilla goríyoré táka forer, en hoiyóre Rohingya ókkolor torfóttu zanar. Toi étalla bóli fura duniyattu Rohingya koume insáf magedde dahá zar, sirif dábbori cómot hoódde yíanor dháke ziyán niki Foyasiri hoiyóre fara accíl asé, yíanor kaháni itihas onora deikkó, 600-or uore Rohingya koumoré Mog bagi ókkole kotole aám goijjé dé, ziyánor mazé guri guri fuain suain, cómola maiyafuain, yar baade hoicca gura maiyafuain ókkol, morotfuain ókkol, ziínoré maijjé dé Mog bagi, íinoré háñddi ókkol dó social media mazé uçíyoré aiccé. Te dábbori cómot hoódde fara yían loiyóre ar ziyán niki Foyasiri hoódde fara yían loi beci dure no, dháke dháke zaga, buijjó niya. Te étalla bóliyóre Rohingya koumor uore ziín niki crime ókkol goijjé dé asé Mog bagi ókkolor torfóttu, zeto kisimor goijjé dé asé riya, íinolla bóliyóre fura duniyattu Rohingya koume bisar magedde dahá zar, insáf magedde dahá zar. Mog bagi zeén jurum crime goijjé dé asé, aziya foijjonto lagatar mazé gorát asé, íinoré bondó goráibolla bóli ar zetará zalem ókkol zulum goijjé dé asé, ítararé sáza dibolla bóliyóre Rohingya koume insáf magedde dahá zar. Ar ziyán niki dábbori cómor mani mamala asé dé asé, íin beci lamba asé dé asé, kaháni hoitó sailé, aññí onoráre hokkán húlasa gorí zanai di dé. Yar baade Mongduttu kessú hóbor aiccé dé dahá zar, endilla tinnó hañsé hañsé añárar Rohingya báiyain ókkol mas saitó giyé, zetará mas saitó zaibar age Mog bagir ziín niki gáñthi ókkol asé dé asé, ítarattú furafuri endilla ejazot loi baade endilla goríyoré ítara tinnó Rohingya mas saitó giyé dé, solodde Októbor macór 8 tarikor din endilla azinna mani 6 baze giyé dé eriya doriya, ziyán niki Naf Doijja asé dé asé, yían mas saitó giyé dé. Te Mog bagir ziín niki kanuni karwai asé dé asé, bekkún gorí baade endilla gorí gorí giyé dé. Mani ítara endilla sodor inna azinna mas saitó za, tarfor din beinna fuañitta 6, 7 baze dé tunor mazé aizagói. Mani mas ziín niki ítara faida asé, íinoré bisa kina gorí fare fán endilla eriya. Lekin ítara ziín niki tinnó Rohingya báiyain ókkol mas saibolla giyé hoódde asé, ítara tarfor din beinna 6, 7 bazar hotá bad do, azinna dó ítara góror mazé no foóñse en hoór. Toi zehón no foóñse, ítarar ziín niki family member ókkol asé dé asé, ítara mani entezaror mazé accíl, mani ítara mas sai baade góror mazé aibó, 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 aibó. Lekin ítara azinna foijjonto wapes bek góror mazé no aiyé bóli hoór mas sai baade. Yar baade endilla ítara mani beca beci mani zaga yíanor mazé, atarafar mazé zeçé zeçé mani ítarattú tuona asé eriya, ítarar family member degana guccí zaiyóre tuaiyé ítararé. Tuai baade ítararé honó kisimor endilla ítarar mani lora sora, ítarar mani sabut no fa, hoçé asé dé, honnót asé dé, hon zagat asé dé, unguc no fonor zoriya endilla tarfor din endilla mani Mog bagi ókkolor ziyán niki gáñthi asé dé asé, mani 10 lombor ziyán niki nemra asé dé asé, yíanor mazé zai baade ítarar family member ókkolor torfóttu fusár goijjé bóli, añárar folana folana ziín niki asé dé asé, ítara tuáñrattú ejazot loi baade mas saibolla giyé, te lekin ítara aijjó foijjonto no aiyé, en hoiyóre Mog bagire zanaiyé. Te Mog bagi ókkolor torfóttu no mani juab diyé dé, ítara hoçé hon zagat añára hoi no fari, en hoiyóre Mog bagi ókkolor torfóttu juab diyé hoódde dahá zar. Te ar ítara sirif doriyar mazé no, doriyar mazé baade éçe mani ziín niki atarafor gáñthi ókkol asé dé asé, mani bordari elaka asé, murar bútore, zoñlor bútore, zeçé zeçé tuana asé, bekkúla tuaiyé, honó unguc no fa en hoór ítarar. Te étalla bóliyóre Mog bagi ókkolor torfóttu endilla aziya bóli hotá nái. Yar age endilla beca beci Rohingya ókkol Mog bagi ókkolor torfóttu ejazot loi baade mas saitó zadde hoilé ejazot ekzonottú loiyé, ar zone dóri Rohingya koumoré deké dé hoddé hoilé ítara dóri féle, kessúre dóri óre marfit goré, ar kessúre dóri loi zagói, ar kessúre gaeb gorí féle. Dóilla borilla Mog bagi ókkolor torfóttu zeén zeén mone hoó endilla ziín niki mozlum Rohingya koum, gorib gonda Rohingya koum asé dé asé, ítararé endilla goré bóli hoór. Te aziya Mog bagi ókkole ítara nizoré nize hókumot hoiyóre ítara mani dawa goré. Lekin ítarattú ejazot loi baade zadde hoileyó ítarar ejazot ziín niki asé de asé, iíne honó kisimor ham nogoré, gai node. Buijjó né, ódode Rohingya koum endilla ejazot loi baade zaileyó luwat faile ítarare zulum goré, ejazot sára zaileyó ódode luwat faile ódode eddilla zulum goré, en hoiyére Rohingya koume beca beci ocántir sáñte zana de dahá za.